Vamos iniciar as nossas atividades. Also, wir möchten weitermachen. Vamos todos se acalmando, retornando aos seus lugares. Also, nehmen wir wieder Platz, werden ruhiger. Nós gostaríamos de lembrar que nós temos aqui no nosso lado direito livros espíritas para vender, livros de mensagens, livros do Chico, livros do Divaldo. Se alguém tiver interesse, pode chegar ali na nossa livraria ali e escolher uma boa literatura para presentear. Wir möchten Sie eben noch darauf aufmerksam machen, falls es Ihnen entgangen ist, dass wir dort rechts haben wir einen Bücherverkauf und es gibt, also sind spiritistische Bücher in portugiesischer oder deutscher Sprache und es sind Bücher, die psychografiert wurden von Chico Xavier oder von Divaldo Franco. Also nutzt die Gelegenheit, um Bücher zu kaufen für euch selbst oder vielleicht als Geschenk. Nós gostaríamos de convidar o senhor Denis Martin para fazer a palestra sobre gratidão ao Consolador prometido por Jesus, que é o nosso tema do nosso 16º encontro das Casas Espíritas da Alemanha. Denis Lima Martins, doutorado pela Universidade de Münster em Ciência da Computação, com ênfase em bancos de dados e sistemas inteligentes. Membro do Grupo Espírita Fonte de Luz da cidade de Münster, aqui na Alemanha, é colaborador da Federação Espírita de Pernambuco, no Brasil. Denis, a poder ser sua. Also, wir bitten Herrn Denis Martins auf die Bühne. Denis Martins spricht über das Thema, das ja auch das Hauptthema dieses Seminars ist, dieses Wochenendes, also 16. Treffen der spiritistischen Zentren hier in Köln. Und zwar ist es das Thema eben Dankbarkeit, den vor Jesus versprochenen Tröster. Jetzt ganz eine kurze Vorstellung von Denis. Denis Meyer Lima Martins. Er arbeitet an seinem Doktortitel an der Universität von Münster und zwar auf dem Gebiet von IT oder Computerwissenschaft. Und der merkt mit Schwerpunkt, also Datenbank und intelligente Systeme. Er ist Mitglied der spiritistischen Gruppe Fonte de Luz in der Stadt Münster, also in Deutschland. Und er ist auch Mitarbeiter der Spiritistischen Föderation in Pernambuco, Brasilien. Also bitte, Denis. Muito obrigado. Also, vielen Dank. Gostaria inicialmente de agradecer o convite e agradecer a vocês por estarem aqui hoje. Also ganz am Anfang möchte ich mich für die Einladung bedanken und auch, dass ihr da seid. O tema que nós vamos conversar, dialogar hoje, é a gratidão ao Consolador prometido. Das Thema, wie bereits erwähnt, wir werden jetzt darüber sprechen, ist Dankbarkeit dem versprochenen Tröster. E a nossa conversa de hoje vai estar dividida em 3 partes. Und dieses, sagen wir, das Gespräch, also dieser Dialog, oder wie wir das nennen wollen, besteht aus 3 Teilen. Nós vamos começar de frente para trás, aliás, de trás para frente. Então, also wir beginnen von hinten nach vorne. Começaremos falando sobre a promessa, como foi prometido esse Consolador. Wir sprechen zuerst einmal über dieses Versprechen, also das Versprechen, dass Tröster geschickt wird. Depois falaremos o que é ser Consolador, quais as características de Consolador. Dann anschließend über den Tröster selbst und was sind die Eigenschaften eines Trösters. E por fim, que gratidão é essa que nós deveríamos ter, ou por que ser gratos a esse Consolador? Und am Ende dann, was ist denn das für eine Art von Dankbarkeit und weshalb müssten wir dem Trost, der Trostbringende, dankbar sein?
Vamos começar? Können wir anfangen? Perfeito. Então, eu vou começar com a promessa, né? Vamos começar com a promessa, mostrando um pouco da promessa que foi feita por Jesus. Also, wir beginnen mit diesem Versprechen, das Jesus ja gegeben hat. O texto aqui é uma extração, um trecho da Bíblia, está no Evangelho de João, capítulo 14, dos versículos 16, 17 e um pouquinho do 26. Also das ist der Auszug aus dem Johannesevangelium, Kapitel 14, Vers 16, 17 und 26. A promessa de Jesus começa da seguinte forma: Eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito de verdade vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Also steht in der Bibel, also im Johannesevangelium geschrieben: Ich werde den Vater bitten, er soll euch einen anderen Tröster schicken, der bei euch für immer bleiben wird. Und das ist der Geist der Wahrheit. Er wird euch Neues lehren und wird euch erinnern an all das, was ich euch bis jetzt gesagt habe. Muitas coisas interessantes nessa promessa. Da ist sehr viel Interessantes beinhaltet dieses Versprechen. A primeira é que Jesus promete para a gente um outro Consolador, significando que já existia um Consolador aqui, quando ele prometeu. Also versprach, dass einen anderen Tröster schicken, also bitten würden, ihn zu uns schicken, sprach von einem anderen. Das bedeutet für uns, dass schon ein Tröster da war. Outra que esse Consolador ficará conosco para todo sempre. Und das andere, was noch gesagt hat, dass dieser Tröster oder Trostbringende, der wird für immer bei uns sein. Portanto, não seria uma pessoa ou alguém de carne e osso. Und das könnten wir verstehen, dass es nicht ein Mensch sein wird, ein Mensch, also ein physischer Mensch. E que terá como personalidade ou como principal nome o Espírito da Verdade. Und das heißt eigentlich, dass der wichtigste Name für dieser Tröster können wir entnehmen, dass es der Geist der Wahrheit ist. E que virá com uma missão bastante específica. Er kommt zu uns mit einer ganz spezielle und ganz bestimmte Mission. Primeiro terá que ser Consolador. Denn zuerst muss er Trost bringen. Segundo, terá que lembrar o que Jesus havia dito. Zweitens muss der Geist der Wahrheit uns wieder daran erinnern, was Jesus schon bereits gesagt hatte. E depois ensinar tudo. Und danach muss er uns alles lehren. Essas três características, esses três objetivos, nós veremos aqui que são objetivos principais para entendermos quem seria esse Consolador. Diese drei Punkte, die sind sehr wichtig, dass wir überhaupt verstehen können, was der Tröster bedeutet, was er ist und welche seine Mission ist. O Espírito Emmanuel, no livro Consolador, nos dá uma dica de quem seria, nos fala quem seria esse Consolador. Im Buch Consolador von Emmanuel gibt er uns so einen Anhaltspunkt, was der Tröster ist. Emmanuel diz que o Espiritismo evangélico, note, o Espiritismo evangélico é o Consolador prometido por Jesus. Er schreibt in seinem Buch eben das evangelische Spiritismus ist der von Jesus versprochenen Tröster. Isso é interessante porque geralmente nós não paramos para pensar no que seria um espiritismo evangélico. Das ist sehr interessant, weil wir eigentlich sehr selten uns überlegen, was bedeutet das? Das heißt, dass der Spiritismus christlich oder evangelisch ist. E que esse espiritismo evangélico restabelece a verdade e levanta o véu, retira o véu que cobre os ensinamentos de Jesus
porque ele é um cristianismo que nasce de novo. Ja, eben, diese Tröster, das heißt, es steht in diesem Buch geschrieben, dass wird die Wahrheit wiederherstellen und wird der Schleier lüften, der über alle diese Belehrungen Jesus geworfen wurde, und wird uns zeigen, also respektive wir werden dann erleben können, wie das Christentum wieder belebt wird damit. Então, é preciso fazer aqui uma distinção entre o que é espiritismo, o que é o movimento espírita, o que nós fazemos com o espiritismo, e o que é a religião espírita. Wir müssen unterscheiden können, was der Spiritismus ist, was die spiritistische Bewegung ist und was die spiritistische Religion ist. O Consolador Prometido não são os espíritas. Also der versprochene Tröster ist nicht der Spiritismus. Tampouco são os centros espíritas. Und noch weniger betrifft es, also sind da die spiritistischen Zentren gemeint. O Consolador Prometido é um conjunto de ensinos que trazem consolação e que nós chamamos ele de filosofia espírita ou de conjunto de princípios espíritas ou espiritismo. Also der Tröster ist eigentlich eine Ansammlung von Belehrungen aus der geistigen Welt, und das nennen wir eben dann, können wir das unter dem Namen Spiritismus verstehen. Não como um movimento religioso, mas como um conjunto de princípios, de valores. Esses valores são consoladores. Das heißt, es ist nicht ein religiöses Prinzip, sondern es sind Belehrungen, moralische Belehrungen, und die uns eben den Trost spenden können. Portanto, não são coisas que a gente pode tocar. Nós não podemos tocar esse Consolador. Ele não é material. Wir können diesen Tröster nicht berühren. Es ist ja nichts Materielles. E, portanto, pode estar em qualquer religião. Und deshalb ist der Tröster in allen Religionen zu finden. Aliás, Allan Kardec já afirmava que existem espíritas em todas as religiões. Existem espíritas em todas as religiões. Allan Kardec hat gesagt, dass es Spiritisten in allen Religionen zu finden sind. Judeus, muçulmanos, evangélicos e católicos. Also bei den Juden, bei den Islamisten, bei den Katholiken, bei den Evangelikalen auch. Porque já dizia o próprio Kardec na introdução do Livro dos Espíritos que o espiritismo está na natureza, portanto não pertence a ninguém. Weil Allan Kardec in der Einführung des Buch der Geister hat geschrieben, dass der Spiritismus niemandem gehört, weil es gehört eigentlich, es kommt aus der Natur. E por isso nós precisamos entender que espiritismo é muito mais do que o livro ou do que a casa espírita. Espiritismo é uma experiência com valores morais. Deshalb müssen wir verstehen, dass Spiritismus mehr ist als nur ein Buch oder Bücher oder ein spiritistisches Zentrum. Spiritismus ist eine Erfahrung, die wir machen, die uns helfen können. Por isso que o próprio Allan Kardec, no livro O Espiritismo em sua expressão mais simples, afirma que o objetivo do Espiritismo é tornar melhor a humanidade, tornar os homens melhores. Allan Kardec hat in seinem Büchlein Spiritismus in seinem einfachsten Wesen geschrieben, dass das Ziel und der Zweck des Spiritismus ist, dass eine Besserung, dass die Menschen besser werden. E que o verdadeiro espírita não é o que crê nas manifestações dos espíritos, mas é aquele que aproveita o ensino dado pelos espíritos. Und er schreibt auch noch, dass der wahre Spiritist ist nicht derjenige, der an die Manifestation oder Kundgebungen glaubt, sondern jener, der Nutzen zieht aus den Belehrungen, die von der geistigen Welt kommen. Portanto, como todos os ensinos que nós temos na humanidade são dados por espíritos, aqueles que aproveitam esse ensino são espíritas. Also, da ja alle Belehrungen aus der geistigen Welt kommen, also von den Geistern zu uns gelangen,
können wir sagen, dass jeder, der Nutzen davon zieht, von diesen Belehrungen, ist ein Spiritist. Portanto, todos somos espíritas. Todos aqueles que aproveitam esse ensino. Das heißt, wir alle sind Spiritisten, und zwar eben alle, die aus diesen Belehrungen etwas lernen und Nutzen ziehen. Mesmo que nunca tenham lido livro espírita. Auch wenn sie noch nie ein spiritistisches Buch gelesen haben. Mais interessante do que isso, Aber noch interessanter als das, was jetzt erwähnt wurde, é que nós muitas vezes vivemos a nossa vida sabendo o ensino espírita, mas sem entender que nós somos espíritas de verdade. es kommt eben vor, dass wir diese Kenntnis, eine spiritistische Kenntnis schon haben, aber haben noch nicht wahrgenommen, dass wir eigentlich Spiritisten sind in uns selbst. Sabemos que existe vida após a morte, sabemos de reencarnação, mas muitas vezes a gente não vive como se a gente soubesse disso. Wir wissen schon Bescheid über, dass es das Leben nach dem Tod gibt, dass es Reinkarnation gibt, aber wir leben eben nicht nach diesen Prinzipien. E algumas vezes nós brigamos com pessoas de outras religiões por pontos que, como os evangélicos não traduzem a salvação. Manchmal streiten wir uns mit Menschen, die zu anderen Religionen gehören, zum Beispiel bei den Evangelikalen, das ist ein schwieriges Wort, streiten wir mit ihnen und weil es ist nicht ganz klar, es steht nirgends das Wort, der Begriff Rettung. Eu acredito na reencarnação e você não acredita. Und dann ist es dieses Punkt, ich glaube in die Reinkarnation, aber du nicht. Eu não acredito que existe inferno, você acredita? Ich glaube nicht, dass es die Hölle gibt, aber du glaubst daran. Mas esses pontos não são pontos que interferem na nossa, entre aspas, salvação. Aber diese Begriffe, die haben keinen Einfluss direkt auf unsere Rettung. O que influencia na nossa, entre aspas, novamente, salvação é o quanto de bem que nós fazemos em nossa vida. Was wirklich von Einfluss ist für unsere Rettung, ist, was wir an Gutes während unserem Leben tun. Por isso que Kardec faz questão de frisar em O Evangelho segundo o Espiritismo. Deshalb schreibt Allan Kardec betont das im Evangelium aus der Sicht des Spiritismus. Que a máxima do Espiritismo é fora da caridade não há salvação, e não fora do Espiritismo. Porque fora do Espiritismo há salvação demais, mas fora da caridade não há. Das kennen wir alle, der steht, also das wirklich sehr wichtig für uns alle ist, außerhalb der Nächstenliebe gibt es kein Heil. Und er schreibt nicht, außerhalb des Spiritismus gibt es kein Heil, weil die Rettung, die ist überall zu finden. Por que o Espiritismo então é consolador? Porque a gente tem que parar para pensar que o Espiritismo não apareceu na humanidade para ser o consolador de ninguém. O Espiritismo não surgiu como um nome de consolador. Okay. Der Spiritismus, der ist nicht aufgekommen und unter dem Namen der Trostbringende. Seria, talvez alguns pensem, muita pretensão dizer, o Espiritismo é o Consolador prometido. Und es kommt an eine Anmaßung heran, wenn man denkt, dass der Spiritismus der Trostbringer ist. Mas não é pretensão, porque não foi o Espiritismo que afirmou ser o Consolador. São os ensinos que o Espiritismo possui, que ele encerra. Os ensinos contidos no Espiritismo revelam que ele tem o papel de consolar. Der Spiritismus ist nicht in dem Sinne der Tröster, sondern das, was der Spiritismus uns an Belehrungen vermittelt, diese Belehrungen, das ist das, was uns eben den Trost bringt. Como exemplo, a cadeira onde vocês estão sentados não sabe que é cadeira. Zum Beispiel, also der Stuhl, worauf ihr sitzt, der Stuhl weiß nicht, dass er ein Stuhl ist. Mas nós, olhando a cadeira, dizemos, isso é uma cadeira.
Wir hingegen, wenn wir einen Stuhl anschauen, wir wissen, erkennen, dass das ein Stuhl ist. Da mesma forma que analisando os valores espíritas, os princípios do espiritismo, nós podemos ver, isso é consolador. Aber wenn wir alle diese Prinzipien des Spiritismus anschauen und nachdenken, dann werden wir erkennen, dass das wirklich etwas ist, das uns Trost gibt. O interessante é que a palavra consolador, na Bíblia, onde a gente falou lá do Evangelho de João, a palavra consolador, no grego, a palavra usada é paracleto. Interessant ist, dass dieses Wort Tröster, auf Portugiesisch Consolador, auf Griechisch heißt es Parakletos. E ela tem um significado interessante. Die Bedeutung dieses Begriffes ist sehr interessant. O primeiro é que o consolador é aquele que alivia a dor de alguém. Der Tröster, in diesem Sinn, ist ja derjenige, der Schmerz milden kann. Wenn jemand einen Schmerz hat, das gemildert wird. O segundo significado é aquele que está próximo a alguém para amparar, para ajudar. Die zweite Bedeutung ist, dass der Tröster in der Nähe eines leidenden Menschen ist und ihm die Unterstützung gibt, die er braucht. E o terceiro é de advogado, aquele advogado que defende alguém. Und das dritte ist der Trostbringende oder der Tröster, er wirkt wie ein Anwalt, der einem Menschen, der in Schwierigkeiten ist, so helfen kann, daraus zu kommen. E o meu objetivo aqui é mostrar que o Espiritismo faz essas três coisas: alivia as dores, está do nosso lado para nos ajudar e também nos defende. Und ich bin jetzt heute da, um genau das, über diese drei Bedeutungen zu sprechen. Das heißt, was gibt er uns? Er steht uns bei, wenn wir Schwierigkeiten haben. Er ist auch ein Anwalt. Also der Spiritismus, darüber spreche ich jetzt heute. Kardec já nos mostra um pouco disso, de novo, no livro O Espiritismo em sua expressão mais simples, em sua mais simples expressão, quando ele fala: o Espiritismo suaviza o amargor das aflições da vida, acalma os desesperos e as agitações da alma, dissipa as incertezas ou os terrores do futuro e acaba o pensamento de abreviar a vida pelo suicídio. Allan Kardec hat in diesem Büchlein geschrieben, der Spiritismus, er kann alle diese Sorgen, Probleme des Lebens mildern. Er kann auch die Verzweiflungen und die Sorgen der Seele oder diese Unruhe der Seele beruhigen und besänftigen und kann die Unsicherheiten oder diese Ängste über die Zukunft auflösen und kann also den Gedanken, das Leben zu kürzen, also das Leben abzukürzen durch den Selbstmord, sagen wir so, aufhalten. Portanto, essas características já definem um pouco da consolação do Espiritismo. Das sind die Eigenschaften, die schon für den Spiritismus stehen. Kardec tinha plena convicção de que o Espiritismo, os valores espíritas, eram capazes de transformar todo ser humano. Allan Kardec war überzeugt, dass diese Eigenschaften des Spiritismus den Menschen verändern konnten. Mas aqui a gente tem que fazer uma pequena pausa. Aber da müssen wir ein bisschen nachdenken. Se a gente precisa de consolador, todo consolador pressupõe que alguém tem dor. Só se pode consolar a dor se existe dor. Also, wenn jemand ein Tröster, ein Trost bringt, bedeutet es ja an für sich schon, dass der Mensch ein Problem hat, Sorge hat, der eben dann er sucht dann ein Tröster oder ein Trost auf. É por isso que o Espiritismo suaviza o amargor. Ele suaviza a dor. Ele não tira a dor de ninguém. Der Spiritismus, deshalb steht es ganz klar, der Spiritismus kann also mildern, aber er wird kein Schmerz, kein Leid einfach aufheben. Esse trabalho de tirar a dor, de parar a dor, é trabalho individual. Denn ein Schmerz, ein Leid aufzuheben oder machen, dass es verschwindet, das ist eine Arbeit, der jeder selbst an sich ausführen muss. O próprio Jesus já havia dito: todos vocês que estão cansados, venham até mim e eu vou aliviar
esse cansaço, não tirar o cansaço, aliviar a dor. Weil Jesus hat ja schon gesagt, alle ihr, die müde seid, kommt zu mir und ich werde euch wieder beleben. Er hat nicht gesagt, dass er diese Müdigkeit wegnehmen wird. Er wird den Menschen wieder Kraft geben. Ele falava, o meu peso é leve, mas existe peso. Er sagte auch, mein Joch ist schwer und es gibt es auch ein schweres Joch. Portanto, a gente não pode acreditar que o Espiritismo é como mágica, que acaba com todos os nossos problemas. Quem pode acabar com os problemas da gente somos nós mesmos. Deshalb muss man ganz klar sehen, dass der Spiritismus unsere Probleme nicht lösen wird, sondern wir selbst müssen unsere Probleme lösen. Mas ele apresenta o Espiritismo como esse conjunto de princípios e de valores, apresenta para a gente uma consolação em alguns pontos bem específicos, e a gente vai mostrar para vocês. Also diese Ansammlung von Prinzipien und Belehrungen, die geben uns eben die Möglichkeit, dass wir sehr vieles verstehen können, und er wird also jetzt darüber sprechen. A pergunta é, como é que o Espiritismo consola? Die Frage, die sich stellt, ist, wie kann Spiritismus trösten? Ele não vai abraçar a gente. Also wir werden nicht vom Spiritismus umarmt. Nem vai bater no nosso ombrinho dizendo assim, tá difícil, né? Wird auch nicht unsere Schulter berühren und sagen, ja, es ist schwierig, ne? Mas ele vai nos esclarecer sobre a vida. Aber der Spiritismus wird uns über das Leben aufklären. Por exemplo, Zum Beispiel, que a vida espiritual é eterna. er wird uns aufklären, dass das spirituelle Leben und das geistige Leben ewig ist. E isso é maravilhoso. Und das ist fantastisch. Porque acaba pra gente o sentido de limitação. Denn dieses Gefühl, das wir haben, dass es alles irgendwie eine Grenze, dass es eine Grenze gibt, die uns umgibt, verschwindet damit. Não existe mais o eu não posso, eu não consigo, eu não tenho tempo. In anderen Worten, es gibt es nicht mehr, ich kann nicht, ich habe keine Zeit. Porque nós temos toda a eternidade. Denn uns steht die ganze Ewigkeit zur Verfügung. E acaba também o sentimento de fraqueza, eu sou fraco. Und auch das Gefühl, das wir manchmal haben, dass wir uns schwach fühlen, das verschwindet auch. Porque qualquer problema é apenas um pontinho aqui na nossa vida atual, e a vida espiritual ela é infinita. Denn auch ein Problem, den wir haben, ist angesichts der spirituellen Welt, in der jetzigen Inkarnation, angesichts der spirituellen Welt, etwas fast also so klein, so unbedeutend. A vida espiritual é a vida normal do espírito, que é eterna. Das spirituelle Leben oder das geistige Leben ist eigentlich das normale Leben des Geistes, weil es ewig ist. E a vida corporal é transitória e passageira. Das physische Leben ist also vergänglich und Não passa de instante na eternidade. Und das heißt, wenn man die Ewigkeit betrachtet, ist es nur ein Augenblick. Isso torna os nossos problemas muito pequenos. Das macht es unsere Probleme viel kleiner erscheinen lassen. Porque agora verkleinert unsere Probleme. Porque agora o nosso ponto de vista é eterno e o nosso problema ele é circunscrito, ele está limitado à vida atual. Weil wir haben jetzt eine andere Sicht. Die Sicht, die hat sich ausgedehnt, und die Probleme, die wir haben, die beziehen sich auf diese jetzige Inkarnation. Então exemplo bem claro. Es gibt ein ganz klares Beispiel dafür. Alguém que tem câncer. Jemand, der an Krebs erkrankt ist. E luta contra o câncer com quimioterapia e com os tratamentos médicos. Und bekämpft diesen Krebs also mit Therapien, mit Medikamente. Todos nós sabemos ou imaginamos que é um problema muito sério. Und wir wissen es und können uns vorstellen, dass es etwas sehr Ernstes ist. Uma situação difícil de se viver. Eine schwierige Situation, die wir da durchgehen müssen. E o Espiritismo não tira a importância desse momento. Und der Spiritismus macht nicht, dass bei diesem Moment, den wir da durchgehen, dass es irgendwie bedeutungslos wird. O que os valores espíritas nos ensinam é que esse problema é passageiro. Was uns der Spiritismus und die Belehrungen zeigen oder
näher bringt, ist, dass alles vorbeigeht, alles vergänglich ist. Então, se está doendo, tenha certeza, vai passar. Wenn wir also Schmerzen haben, können wir mit Gewissheit, also wir können mit der Gewissheit leben, dass es auch vorbeigeht. Nós não podemos curar isso, Wir können es manchmal nicht heilen, mas nós podemos entender que é passageiro. aber wir können verstehen, dass es vorbeigeht. Quando a gente está com dor de dente, Wenn wir Zahnschmerzen haben, 5 minutos parece uma eternidade. dann sind 5 Minuten eine Ewigkeit. Mas a gente sabe que no segunda-feira, amanhã, por exemplo, o dentista está aberto. Aber wir wissen ja, dass heute ist Sonntag. Wir wissen, dass Montag der Zahnarzt, also die Praxis geöffnet ist. Então a gente diz, eu consigo aguentar. Also dann sagt man sich einfach, also bis Montag halte ich es noch aus. Mas se a gente sabe que o dentista está de férias e que só chega no mês que vem, aí fica mais difícil. Aber wenn wir wissen, eben, dass der Zahnarzt in Urlaub ist und erst im nächsten Monat kommt, dann wird es ein bisschen heikel. O que o Espiritismo faz é justamente dizer, segunda-feira o problema acaba. In anderen Worten, Spiritismus erklärt uns, dass am Montag ist das Problem dann behoben. Porque a nossa vida é só um pontinho aqui, ó. O nosso problema é um pontinho na vida espiritual. Denn unser Problem, unser Leben ist so klein dort angesichts eben des spirituellen Lebens. Então dói, nós sabemos, dói. Wir wissen, dass es schmerzt. Mas tenha certeza, vai passar. Aber wir können auch sicher sein, dass es vorbeigeht. Outro ponto em que o Espiritismo nos consola é a certeza de que nós não perdemos aqueles que já foram embora dessa vida transitória. Etwas anderes, das der Spiritismus uns eben auch lehrt, ist, dass die Menschen, die wir geliebt haben, oder die gehen nicht verloren. Also die Erde verlassen haben, diese Beziehung geht nicht verloren. E se há alguma coisa que é imparcial e atinge todas as camadas da sociedade, é a dor. Wenn es etwas gibt, das eben wirklich alle betrifft, alle Gesellschaftsschichten, dann ist es der Schmerz oder das Leid. O que muda é como a gente enfrenta a dor. Was sich verändert ist, wie geht man mit dem Schmerz und mit dem Leid um? Mas ela existe em todas as camadas da sociedade. Eben, und das Leiden oder der Schmerz, der ist überall, auf allen Segmenten der Gesellschaft zu finden. E a dor de perder ou de deixar alguém que você ama muito, ela é a mesma em qualquer lugar. Und der Schmerz, den man empfindet, wenn jemand von uns geht, dieser Schmerz ist überall zu finden, er ist immer gleich. Mas o Espiritismo nos ensina que os espíritos, eles conservam, eles mantêm aquele amor, aquela afeição, as afeições que foram sérias do coração que tinham na Terra. Und der Spiritismus klärt uns eben auf, dass diese Liebe, wenn es eine ernste, eine wahrhaftige Liebe ist, dass das sich nicht auflöst, sondern dass beibehalten wird. E que esses espíritos que já estão no mundo espiritual, que nos precederam no mundo espiritual, se sentem bem, têm prazer, alegria, se sentem felizes em receber as nossas vibrações de amor e de carinho. Und unsere Liebenden, die jetzt schon in der geistigen Welt sind, die freuen sich, wenn wir an sie denken mit Liebe, mit Zuneigung und wenn wir für sie also vibrieren oder beten zum Beispiel. Portanto, uma outra característica consoladora do Espiritismo é que ele afirma: nós não estamos sozinhos. Eine andere Gewissheit, der uns der Spiritismus vermittelt, ist, wir sind nie allein. Nunca estaremos sozinhos, porque sempre teremos a nossa família espiritual junto de nós. Wir werden nie allein sein, denn unsere spirituelle Familie, die ist immer uns, die ist immer in Verbindung mit uns. Então não há mais a separação, não há mais distância, porque os espíritos estão ao nosso redor. Deshalb gibt es keine Trennung mehr, keine Entfernung, weil die Geistwesen, die sind immer uns herum. Próximo ponto que a gente já abordou um pouco, que a dor é passageira, o próprio Allan Kardec fala que as afeições terrenas são remédios da alma.
Ein anderer Punkt ist, wir haben ja das bereits erwähnt, dass der Schmerz vorübergehend ist. Und Allan Kardec schreibt, dass alle diese irdischen Probleme oder Ängste oder was alles da beinhaltet ist, die sind so wie ein Medikament für die Seele. E isso é revolucionário. Das ist sehr revolutionär. Porque todo o problema, todo o foco da filosofia e da religião existe dor no mundo. Weil jede Religion durch ihre Philosophie sagt, dass es gibt der Schmerz das Leid auf der Welt. Mas por que ela existe? Aber die Frage ist, weshalb? Se está doendo e a gente consegue notar que está doendo, a gente sente que está doendo, mas se nós não sabemos o porquê dói, nós não temos, por exemplo, o sentimento de que essa dor era minha mesmo. Ela podia ter vindo, Deus mandou essa dor para mim, podia ter vindo do meu vizinho. Wenn wir zum Beispiel Leiden, Schmerzen haben, dann verstehen wir nicht immer, weshalb wir das haben und denken, also ganz gekürzt denken, warum hat nicht mein Nachbar, warum hat Gott nicht meinem Nachbar diesen Schmerz, dieses Leid zugefügt oder gebracht? Ou podemos dizer assim, Deus está me punindo por coisas que eu não fiz. Oder man könnte sagen, also Gott straft mich für etwas, das ich gar nicht getan habe. A visão espírita sobre a dor não é que a dor é uma punição divina. Im Spiritismus ist der Schmerz oder das Leid nicht eine göttliche Strafe. A dor é mecanismo de alerta para o espírito. Der Schmerz oder Leid ist eigentlich nur ein Werkzeug, das uns wachrütteln soll. Vamos falar de natureza. Wenn wir die Natur anschauen. Como foi que a natureza criou o mecanismo da dor? Wie ist der Schmerz, also dieser Mechanismus des Schmerzes und des Leides in der Natur entstanden? Ora, nós precisamos, os seres vivos precisam conservar-se, precisam proteger sua vida. Also der Mensch, also alles was lebt, eigentlich ein lebendes Wesen, muss ja einen Mechanismus entwickeln, das ihn schützt und ihn bewahrt. E a natureza criou mecanismos para proteger essa vida. In der Natur wurde dieser Mechanismus wie erschaffen, um das Leben zu schützen. A dor é uma delas. Und einer dieser Mechanismen ist der Schmerz. Por exemplo, zum Beispiel, nós estamos andando pela rua e pisamos num prego. Also wir sind auf der Straße, wir laufen also auf dem Trottoir und plötzlich Qual é a primeira reação? Also wir sind in einen Nagel getreten und dann die Frage ist, wie reagieren wir? Primeiro é um grito. Ai! Zuerst schreien wir, ai! E a segunda é levantar o pé. Und die zweite Reaktion ist, wir heben den Fuß. Porque doeu o pé. Weil es hat ja einen Schmerz zubereitet. Já pensou se não fosse a dor para você levantar o pé? Eben. Und wenn es nicht der Schmerz gewesen wäre, der uns dazu gebracht hat, dass wir den Fuß heben, o que aconteceria é que a gente continuaria andando sem sentir o prego ia entrar cada vez mais no nosso pé e aquele problema iria aumentar. Also hätten wir in dem Moment, dass wir darauf getreten sind, den Schmerz nicht empfunden, dann würden wir weiterlaufen und dieser Nagel würde sich dann immer weiter in den Körper hinein, also würde eindringen, bis es dann eben Konsequenzen hat. Então a dor não foi criada nunca para fazer a gente passar mal, ela foi feita para a gente passar bem ou para reduzir danos. Also der Schmerz oder das Leid wurde nie erschaffen, damit um etwas Schlechtes oder Böses anzutun, sondern um etwas in uns wachzurütteln, damit wir richtig reagieren. No mundo em que não existam perigos à vida, a dor não é mais necessária. No mundo onde a gente não tem mais perigo nenhum de vida, a dor não é mais necessária. Não precisa mais ter dor. In einer Welt, wo es keine Gefahr mehr gibt, ist der Schmerz nicht mehr notwendig. Se a gente vivesse numa bolha, numa proteção 100% do nosso tempo, não precisaria da dor. Wenn wir in einer
sagen, Glaskugeln leben würden, dann bräuchten wir diesen Schmerz oder das Leid nicht mehr. Então a dor nunca foi feita como punição. Deshalb ist der Schmerz, oder eben, ich erwähne immer das Leid, ist nicht eine Strafe. Então se está doendo, se você está sentindo alguma dor física ou espiritual, isso não é punição divina. Also wenn wir einen physischen oder einen spirituellen oder geistigen Schmerz empfinden, sollen wir ganz sicher sein, dass es keine göttliche Strafe ist. É mecanismo de proteção. Es ist ein Mechanismus der Abwehr oder der Abwehr. E geralmente é para proteger nós do que a gente mesmo faz. Por exemplo, andar distraído pela rua. Ja, und es ist immer so, dass es eigentlich ein Mechanismus ist, um uns selbst, vor uns selbst zu schützen, damit wir eben nicht so, also wir sagen so, mehr durch die Welt, durch das Leben gehen, ohne aufzupassen. Ou você já viu um prego sair de casa e dizer, hoje eu vou ficar no pé de alguém? Oder habt ihr schon einmal erlebt, dass ein Nagel dann von zu Hause weggeht und sagt, heute werde ich mich dort platzieren, dass mich jemand tritt? É o nosso pé que acha o prego. Es ist der Nagel wird von unserem Fuß gefunden. Portanto, a dor serve, olha que consolação, a dor é mecanismo de proteção, não é punição mais. Eben, der Schmerz oder das Leid ist keine Strafe. Assim como uma operação dolorosa, uma operação cirúrgica que é dolorosa, salva a nossa vida para um futuro. Es ist so wie zum Beispiel eine Operation. Eine Operation kann unser Leben retten, also für die Zukunft retten. Então, o que seria a dor? Ja, was ist denn der Schmerz ganz genau? A dor ou as aflições, as dores que nós passamos na nossa vida, são as consequências das nossas próprias faltas. São consequências de algo que a gente fez. A dor nunca é a causa de algo, ela é sempre a consequência. Der Schmerz ist immer die Konsequenz von irgendetwas, das wir getan haben. Schmerz, Leid, das sind Konsequenzen, also eben die Folge, wenn wir gegen die göttlichen Gesetze verstoßen. Então, se está doendo, a gente deveria se perguntar assim, nossa, o que é que a vida está querendo me ensinar? Wenn etwas weh tut oder wir leiden, sollten wir uns fragen, was will das Leben mir sagen? O que eu fiz lá no passado, ou o que é que eu escolhi no passado que hoje reflete ou tem consequência na dor? Was habe ich, oder sich zum Beispiel fragen, was habe ich in der Vergangenheit gewählt, dass heute ich die Konsequenzen davon spüre? Então, e o pecado? O tal do pecado que toda religião fala. Quem é o pecador e o que é o pecado? Ja, alle Religionen, die sprechen ja von Sünde und von der Sünde. Und was ist denn das? Para o Espiritismo, o pecador é aquele que se desviou, cometeu um desvio. Olha, não é aquele que matou, que roubou, é também, mas todo aquele que comete um desvio do bem, esse aí comete um erro. O pecado não é mais fazer uma barbaridade, matar alguém, roubar. O pecado é só um desvio. Ja. Also die Sünde. Was ist denn überhaupt die Sünde oder der Sünde? Es ist nur so, wenn wir uns auf Irrwege begehen, also das heißt, wir sind vom Weg abgekommen, dann ist das ist dann wie eine Sünde. Das heißt, wenn die Seele sich von dem richtigen Weg entfernt. Portanto, e aí o apóstolo Paulo fala lá no Livro dos Espíritos que o nosso objetivo é esse culto harmonioso, é ter harmonia do belo e do bem, belo como sentido de ordem, e o bem-estar de todos, o meu bem-estar e o bem dos outros, esse é o objetivo. Weil, wie der Apostel Paulus sagt, dass der Zweck der Schöpfung ist, dass man das Schöne und das Gute pflegt. No sentido, o belo no sentido de ordem, no sentido de bonito não, no sentido de ordem, daquilo que está bem organizado. Das heißt, das Gute, das Schöne im Sinne von, das gut organisiert ist, gut durchdacht ist und nicht einfach ein Schönheitsideal. Então, ninguém nasce pecador. Niemand kommt auf die Welt als Sünder.
Que a gente nasce é com escolhas. Man wird geboren und hat bereits also etwas Bestimmtes oder Bestimmtes gewählt. Escolhas que a gente vai fazer e escolhas que a gente fez no passado. Das heißt, es betrifft was wir wählen werden jetzt und was wir gewählt haben in der Vergangenheit. Alguns escolheram bem, outros escolheram mais ou menos. Einige haben eine gute Wahl getroffen und andere nur ungefähr. Mas cada escolha, uma consequência. Aber zu jeder Wahl, alles was wir wählen, hat dann auch eine Konsequenz. E para a gente fechar, Und zum Schluss zu kommen, que é então o castigo? was ist das die Strafe? Já que a gente escolhe e vem consequência, o que é o castigo? Also wenn wir etwas wählen und danach folgt die Konsequenz, was ist denn dann die Strafe? Olha, o que Deus fez foi uma série de leis, como a gravidade, por exemplo. Also Gott hat ja einige Gesetze erstellt, so zum Beispiel wie die Schwerkraft. Se a gente vai para uma montanha e pula dessa montanha para baixo, a gravidade está ali, ela está no mundo inteiro, ela está no universo todo. Então, se a gente pula da montanha para baixo, o que é que vai acontecer? A gravidade vai puxar. Also als Beispiel, wenn wir jetzt auf einen Berg gehen und vom Berg hinunterspringen, dann kommt die Schwerkraft eben wieder aktiv. Você já viu alguém dizer assim, essa gravidade é muito ruim, me puxou para baixo? Also man hat sicher noch nie gehört, dass jemand sagt, also diese Schwerkraft, das Gesetz der Schwerkraft ist etwas sehr Schlechtes, also es hat mich richtig hinuntergezogen. Ela existe, a gente que tem que respeitar ela. Also dieses Gesetz gibt es und wir müssen natürlich das auch respektieren. Por que é que quando a gente passa por um momento de dificuldade, a gente diz assim, Deus é ruim, colocou um sofrimento na minha vida? Wenn wir durch eine schwierige Situation gehen, also Probleme haben, sagen wir, warum hat Gott das erlaubt? Warum hat mir das geschickt? Ele criou leis. Gott hat Gesetze erstellt. Se a gente respeita as leis, wenn wir diese Gesetze respektieren, a gente não sente dor. dann wird man nicht leiden. Quando a gente tenta ir contra a lei, a dor aparece. Aber wenn wir uns gegen dieses Gesetz stellen, dann kommt natürlich das Leid oder der Schmerz. De novo, a gravidade. Und schon wieder die Schwerkraft. Para a gente subir, por exemplo, o foguete para subir, ele precisa de muita força, muita potência para vencer a gravidade. Zum Beispiel ein Feuerwerk, also das braucht sehr viel Kraft und Energie, damit er diese Schwerkraft überwinden kann. Agora, para se movimentar a favor da gravidade é muito simples. Aber wenn wir uns in dem Feld der Schwerkraft bewegen wollen, dann ist es ganz etwas einfach. Por isso é preciso de muito trabalho, muita força de vontade para ir contra a lei divina. Deshalb verlangt es eigentlich von uns wirklich eine große Anstrengung und einen großen Willen, dass wir gegen die Gesetze Gottes verstoßen. Porque o mal não está na natureza. Denn das Böse liegt nicht in der Natur. É uma invenção puramente humana. Es ist etwas, das vom Menschen stammt. Quando a gente percebe que a felicidade está nas nossas escolhas, wenn wir uns bewusst werden, dass das Glück oder glücklich zu sein von dem abhängt, was wir gewählt haben, o poder agora está nas nossas mãos. Dann wissen wir auch, dass wir die Macht haben dazu. E isso é muito consolador. Das ist ein Trost. Porque a minha felicidade não depende de ninguém mais. Denn dass ich glücklich sein kann, ist nicht von irgendjemandem abhängig. Só depende de mim. Es hängt nur von mir ab. Como eu gosto muito de mim. Und da ich mich sehr liebe, deveríamos pelo menos. Das heißt, dass wir sollten es wenigstens. Vamos ser felizes logo. Können wir schon jetzt glücklich sein? Vamos? Wollen wir? Muito obrigado. Nossos agradecimentos ao Denis, à nossa Edith
E nós vamos agora para a nossa pausa da tarde, do almoço. Nós teremos 1 hora de pausa e depois retornaremos com as nossas atividades. Muito obrigada. Also vielen Dank an Denis und wir machen jetzt unsere Mittagspause. Wir sind ungefähr in einer Stunde wieder zurück. 1 hora que eu conheço a gente.